Lobvt lvngwang gvbà v̀y. Vtey lan a mì. Nagi. Dvbù. Lìnvm mìnda v̀y dvbù. Ko, lobvt gvbà v̀y gø dì yo. It. Aya, pom. Pè mvn na, nagi angcè pè mungdai. Ko, angni mvy, dvn shamong mvy na mi dai ya. Tu dai ya, nagi. Tsunami a bai te ba shi. Hu bai la. Hu bai la. Be bai le. Ba shi de. Ya nø Facebook e dì nvm ye ya nø. Hey. Hey. Be ma le tsunami. Machia, machi ma ma to ni. Mi de mi de ma tun to. Hey. Ma bo de a tun de wa. Martina.